Khuasaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtlang channel in lunglawm in kan i don hna. September na 21 zinglei thawngchimnak cu kan thawk ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Falam sizungpi ah COVID-19 in a zawmi minung panga cu thlopbul an si. Ralkap nih vanlei in kahdohnak an tuah ruangah ngakchia minung 11 an thi cang tiah UNICEF nih cun a thanh. Thailand ah Myanmar rammi minung 15 tlaih an tong i cu hna chungin cun COVID-19 in a zawmi mizaw pahnih an si timi le a dang ram chung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar pawl ka rak chim lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Falam sizungpi ah COVID-19 in a zawmi mizaw panga hna cu thlopbur an si. Chin ramkulh Falam khua sizungpi ah COVID-19 in a zawmi mizaw panga hna cu thlopbul cuahmah an si tiah sizung uktu bawi nih cun a chim. Kan hnu zarh ah sac ralhrang kuttang ngandamnak lei zung hna nih cun Chin ramkulh Falam khua ah COVID-19 in a zawmi mizaw pakhat, Tidim khua ah COVID-19 in a zawmi mizaw pathum hna cu hmuh an si tiah a rak thanh. Cucaah leng kan chuah tikah mak i huh ding, mi a butnak hmun hna cu hrial ding in le kut atu le atu thiang tein i ṭawl dingin Falam sizung uktu bawi nih cun a chim. COVID-19 zawtnak aa chawnhmi chungah hin za ah 80 hi cu khamnak sii aa chunh liomi an si i za ah 15.9% hi cu voikhat aa chunh cangmi an si. Za ah 4% hi cu khamnak sii tling tein aa chun cangmi le za ah 1.01% hna hi cu khamnak sii aa chunh chapmi an si cang tiah sac kuttang ngandamnak zung hna nih cun a thanh. Sac ralhrang pawl nih vanlei in kahdohnak an tuah ruangah ngakchia minung 11 an thi tiah UNICEF nih cun a thanh. Sagaing ramṭhen Dipezin peng Leiyakung khua phungki cachimhnak sianginn ah September ni 16 ni ah ralkap nih vanlei in kahdohnak an tuah ruangah ngakchia minung 11 an thi tiah UNICEF nih cun a thanh. Kah a tongmi sianginn in siangngakchia a tlawm bik minung 15 hrawng hna cu an tlau caah UNICEF nih cun ngakchia pawl him tein kan thlahpiak ṭhan u tiah sac sinah cun nawlnak zong a tuah. Sianginn pawl hna cu him tein a um a herhmi a si i ngakchia pawl cu zeitik hmanh ah nan doh ding a si lo tiah a thanh. NUG cozah zong nih September ni 18 ni ah tlaihmi ngakchia pawl hna cu thlah ṭhan dingin sac sinah nawlnak a tuah i cu bantukin sac tuahmi cungah cun sual zong a phawt. Rakhan kahdohnak pawl ah sac ralkap pawl nih hmanmi bomrap ruangah hin mipi minung 71 an nunnak a liam cang. Yakha ram chungah sac ralkap le AA karlak ah kahdohnak a chuah caah sac ralhrang lei pawl nih hmanmi bomrap ruangah hin mipi minung 71 an nunnak a liam cang i 146 hna cu hliam an pu tiah AA nih cun a chim. Sac ralkap nih a hmanmi le ṭha tein a fim tawn lomi bomb puah ruangah hin zeihmanh sualnak a ngei lomi mipi pawl hna hi atu bantukin hliam an tuar hi a si. Yakhan ram lawng siloin Myanmar ram pumpi ah hin mipi pawl tampi hliam an tuar cang hi bantuk bomb ruangah hin tiah press conference ahcun AA nih cun chimnak a tuah hi a si. May thla chungah sac ralkap hmanmi bomb i i lamhsuahnak hi vui 16 tiang a chuak i hi bantukin a chuahmi chungah hin mipi minung paruk nunnak a liam i minung 14 hliam an tuar tiah AA lei chimphuannak nawl a ngeitu Khan Tukha nih cun a chim. Cun Mawngdaw peng chungah hin kahdohnak a chuak i AA lei nih hin kan tei deuh hna tiah ULA i biachimnak nawl a ngeitu Khan Tukha nih cun a chim. Sac nih Mawngdaw chaklei lam tilawng lam hna cu nicaan rikhiah um loin an phih i vanlei in nifatin in kahdohnak an tuah i bomb pawl hna cu an thlak. Cucaah khuate 30 i ummi khuami hna cu. Mawngdaw, Buṭalin hna ralzaam camp i a ummi hna zong hi an tam cang tiah a chim chih. Thailand ah Myanmar rammi minung 15 tlaih an tong i cu hna chungin cun minung pahnih sinah COVID-19 zawtnak hmuh a si. Thailand ram Kanchanaburi ramkulh Tawngphapun khua pawngah hin motor pakhat chungah aa citmi Myanmar rammi minung 15 hna cu tlaih an si tiah Thailand lei ṭuanvo ngeitu hna nih cun an thanh. Tlaih a tongmi Myanmar rammi minung 15 hna cu an zawtnak zohfel dingin Thailand sazung ah hin kalpi an si i hi hna chungin hin minung pahnih sinah COVID-19 zawtnak hmuh a si tiah theih a si. A tam u hi Yangkuk Mawlamian in a rak rami an si i amah an puaisa sinah hin a tlawm bik tangka thongkul le thonga cio pek in a rami an si tiah theih a si. Myanmar ram ah sac ralhrang pawl nih uknak an lak ruangah ram chungah mipi pawl nih rianṭuan awk an ngeih lo caah phungning loin Thailand ram ah hin nifatin in Myanmar rammi pawl hna cu an rak lut tiah The Bangkok Post nih cun a ṭial. Myan peng i Myan peng i ummi Sanko khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in mei in an khangh caah mipi inn inn 40 renglo a kangh pinah PDF chungtel minung pakhat zong a nunnak a liam. Magway ramṭhen Myan peng Sanko khua cu sac ralhrang pawl nih nihnih chung pehtlai in an khangh caah mipi inn inn 40 renglo a kang tiah tualchung mi sin cun theih a si. Sac ralhrang pawl nih Saikong khua cu September na 18 le na 19 ni ah mei in an khangh hi a si i mipi inn inn 40 le inn nga le ar zuatnak inn pawl hna cu a kaang tiah theih a si. Saingko khua hi mipi inn inn 300 hrawng ummi khua a si i ralhrang ralkap thazaang minung 150 hrawng luhhnawh in an khangh hi a si. Saingko khua pawng ah hin sac ralhrang pawl le tualchung hriamtlai phu karlak ah hin September ni 18 ni ah hin kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ah cun mipi vengtu ralkap lei nih 60 mm, 80 mm le 120 mm hna cu hmang in an kah hna caah ralhrang lei in a thimi an tam lai tiah zumh a si i a thimi zattu cu fiang in theih khawh a si rih lo. Hi bantukin kahdohnak chungah PDF chungtel pakhat zong sac ralhrang pawl nih cun an tlaih i an thah beh tiah theih a si. Sac ralhrang pawl caah hriamnam pawl a cawkpiak tawntu Dr. Tun Min Lat le Thailand rammi minung pathum hna cu rithaisii case in tlaih an si. Sac ralhrang caah hriamnam a cawkpiak tawntu hriamnam puaisa a simi Dr. Tun Min Lat cu Thailand cozah pawl nih September ni 17 ni ah Bangkok khua an tlaih tiah theih a si. September ni 17 zinglei suimilam 6 hrawngah Thailand cozah le American i a min a thang ngaingaimi rithaisii kong he pehtlai in rian a ṭuantu DEA hna i fonh in Dr. Tun Min Lat hi an tlaih a si. Hi amah sinah hin Thailand rammi minung pathum hna zong tlaih ve an si tiah theih a si. Dr. Tun Min Lat hi sac hruaitu chungkhar pawl he pehtlaihnak a ngeimi zong an si i sac ralhrang pawl sinah hin hriamnam zuar in sipuazi a tuahtu zong a si. Amah he hin pehtlaihnak a ngeimi Thailand ram i Hluttaw amat pakhat zong a um tiah theih a si. Minchian peng Kohke palik sakhan cu PDF ṭangṭi phufonh pahnih hna i bawm in luhhnawh in an kah hna. Mandalay ramṭhen Minchian peng Kohke palik sakhan cu tualchung hriamtlai phu phu hnih hna i bawm in an luhhnawh hna caah sac ralhrang lei in a thimi an um tiah theih a si. September na 19 zan suimilam 6 hrawngah Minchian khua i a ummi Kohke palik sakhan cu Nuathuci PDF le Suichian ta Pyohcia Ṭhephuai Minchian hna i bawm in luhhnawh in an kah hna i cu chungah cun palik minung pathum an thi i minung pakhat hi fak ngaingai in hliam a tuar tiah Suichian ta Pyohcia Ṭhephuai Minchian hna nih cun cathanh an chuah. September na 17 zanlei suimilam 2 hrawngah hin Nuathuci PDF hna le Minchian Pyohcia ṭhaphuai hna i bawm in kahdohnak an tuah hi a si i hi bantukin kahdohnak chungah hin tualchung hriamtlai phu fonh hna nih hin bom hna in kahdohnak an tuah hi a si tiah theih a si. Phakan ah sac ralkap pawl nih an i bochan ngaingaimi Pyitusit hruaitu cu an kah thah. Kachin ramkulh Phakan khua i a ummi sac ralhrang pawl nih an i bochan ngaingaimi Pyitusit hruaitu cu meithal in an kah thah tiah theih a si. Phakan khua natnak khua i ummi Pyitusit hruaitu a simi U Htun Htun U cu September ni 20 zinglei suimilam 7 hrawngah cycle in a rak i citmi meithal tlai minung pahnih hna nih hin an kah thah hi a si. U Htun Htun U hi sac ralhrang pawl an umnak sakhan ah a riak i zinglei a rak ṭin lei ah a inn hmai ah atu bantukin an kah hi a si. A meithal zong an lakpiak tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. U Htun Htun U an kah thah ruangah hin sac ralhrang pawl hna cu an thin a hung tuk i zinglei sang in cun i thawk in natnak khua i ummi sac pawl umhmun khuarnak in hriamnam ngan hna cu zeihmanh sullam ngei loin kah thlorh in an kah tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngaw rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Leng Cungtlang channel ah hin Facebook lawng si loin YouTube zong kan neih caah kan YouTube te zongah rak kan leng ve dingin kan i sawm. Leng Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai, kan run.